Anne Herbeau, il va pleuvoir. Il disait que l'orage pouvait arriver des mers, de la forêt, des montagnes, de là-bas, loin, que viendraient vents et nuages. Il disait, il va pleuvoir. Il vivait dans une coquette maison douillette. Les grands restaient aux fenêtres, surveillaient le ciel. Il disait, il va pleuvoir. Nour et Nils regardaient en bas, dans le jardin, couler le ruisseau, qui scintillait, qui chantait. Les grands disaient, il va pleuvoir. Puis, ils partaient aux cuisines chercher un plateau avec des gâteaux et des chocolats chauds. Nour et Nils s'installaient sur des coussins anciens et retrouvaient le vieux livre illustré qui racontait l'histoire de Pierre et le loup. Ils n'avaient jamais vu de loup. Ils ne connaissaient que les 2 chiens de faïence dans l'entrée, qui ne bougeaient pas. Les grands tournaient dans leur tasse et la porcelaine tintait. Puis, ils buvaient distraitement leur café et parlaient des prévisions du temps. Nour et Nils s'amusaient à se regarder dans le dos des cuillères. Ils imitaient grand-père Basson et Pierre et le loup. Les grands levaient les yeux vers la fenêtre. « Il va pleuvoir », ils disaient. Ils avaient des ombres sous les yeux quand ils disaient cela, et des nuages dans leurs phrases, entre leurs silences. Il va pleuvoir. Nour et Nils regardent la rivière. La rivière n'a pas d'ombre, elle change tout le temps. Et la rivière galope. La pluie tant tombe, et le ruisseau murmure, attends, entends. La pluie allonge les jours. Nour et Nils se regardent. La pluie allonge les jours. Ils regardent l'eau qui file et danse. Nour et Nils décident de partir. Partir avant la pluie, avant qu'elle nous enferme. Les chiens de faïence n'ont pas bougé. Les grands sont à la fenêtre. Ils scrutent le ciel. Nour et Nils partent sur la rivière. Ils remontent le courant vers les montagnes. Ils ont peur. Ils se sentent légers. Un peu trop légers. L'eau est dure. La rivière gronde, gonfle soudain. Elle tourne bistre, fronce, et leur frêle esquif est secoué. Il doit faire gros temps au loin, à voir comme l'eau monte, charrie feuilles et brindilles. Ils entendent les tambours de la pluie qui avancent sur eux, qui approchent. La pluie tombe à verse. Ils se réfugient sur la berge. Ils longent une forêt de châtaigniers. Devant eux, une colline. Nour et Nils se glanent des branches et des écorces pour s'abriter. Dans la maison, par la fenêtre, les grands scrutent le fond du ciel. Indéfiniment, la pluie tombe. Au bas de la colline, l'eau monte.
Nour et Niels imaginent que là-bas, très en haut du ruisseau, les glaces fondent, des pays reculent, craquent. Il va pleuvoir. Ainsi, les grands avaient raison. La nuit tombe. La pluie a cessé. La lune sourit. Il grille des châtaignes. Le feu crépite, claque, jette dans le ciel des volées d'escarbilles. Niels s'endort. Un bruit de mer entre dans son rêve comme un ressac dans la forêt qui tangue. Nour reste éveillée. Elle se sent bien. La terre sent l'eau. Les dernières braises palpitent. Mais elle pense à la maison. À l'aube, elle observe l'intermittence des branches à travers le feuillage. Au matin, Niels et Nour portent un message au ruisseau. Et la rivière, redevenue claire, porte au fil de l'eau « Tout va bien, tout va bien. On est sur une colline dans un abri de bois. On voit les montagnes au loin. Il a plu. Le même ruisseau court entre nous.